Bienvenidas y bienvenidos a Canal de Parto. En este video vamos a hablar de la guía de práctica clínica número 14, auscultación de latidos fetales. Como en los videos anteriores, antes de entrar en la práctica es conveniente que tratemos algunos aspectos teóricos. La auscultación de latidos fetales debe ser metódica. Tiene como finalidad descubrir y estudiar los ruidos cardíacos del feto. Se logra por ultrasonido desde las 9-10 semanas y mediante estetoscopio de Pinar a partir de las 18 o 20 semanas de gestación. Su presencia es signo de vida fetal, mientras que la aceleración de la frecuencia cardíaca con los estímulos o los movimientos fetales es signo de salud fetal. La frecuencia cardíaca se considera normal entre los 110 y 160 latidos por minuto. Valores inferiores o superiores se denominan bradicardia o taquicardia respectivamente. La auscultación de latidos fetales nos brinda la posibilidad de diagnosticar con certeza el embarazo, establecer si la gestación es simple o múltiple, verificar vitalidad fetal, corroborar diagnóstico de presentación, posición y variedad obtenida mediante las maniobras de Leopold y poner en evidencia la pérdida de bienestar fetal, sobre todo durante el trabajo de parto. Comúnmente en la práctica clínica nos vamos a encontrar con tres instrumentos que nos brindan la oportunidad de auscultar latidos fetales. Uno de ellos es el estetoscopio de Pinar, el cual consta de tres partes: auricular, tallo y campana, el cual tiene como mayor virtud el no depender de electricidad para su uso. Y es por esto que toda partera o partero debe saber utilizar este instrumento y cargarlo consigo en todo momento. Luego encontramos el Doptone y el monitor, los cuales requieren de baterías para su uso y ambos tienen la característica compartida de utilizar el efecto Doppler. ¿Qué es el efecto Doppler? Cuando se sitúa un objeto frente al dispositivo, las ondas chocan contra la estructura o objeto de estudio y regresan al aparato, donde un ordenador los interpreta y transforma en un punto luminoso o sonoro. Este efecto es utilizado por estos dos, emitiendo un sonido audible que permite escuchar los latidos del corazón a personas ajenas al examinador, e incluso, en caso del monitor, imprimir patrones en papel y estudiar esta frecuencia en relación con las contracciones uterinas que también es capaz de registrar. En el caso del estetoscopio de Pinar y el Doptone, el examinador deberá controlar las contracciones uterinas manualmente y analizar su relación con los latidos fetales durante el examen sin obtener registro. Esta relación será estudiada en el video de monitorización fetal. Aquí ahondaremos únicamente en auscultación de latidos fetales y la correcta técnica para hacerlo. Antes de pasar a la práctica clínica, es importante conocer algunos de los factores que pueden modificar la frecuencia cardíaca fetal, como la hipertermia materna, malformaciones fetales, complicaciones del flujo útero-placentario o medicación. Para llevar a cabo la auscultación de latidos fetales necesitamos una fuente luminosa, como para cualquier parte del examen físico, sábana o campo para permitir cuidar el pudor de la usuaria, camilla adecuada para realizar el examen, estetoscopio de Pinar, Doptone o monitor. Estas dos últimas opciones son dependientes del recurso del lugar. Y reloj con segundero para controlar el tiempo por el cual se va a realizar el conteo de la frecuencia cardíaca. Una vez tratado lo teórico y teniendo los elementos necesarios, vamos a pasar ahora a la actividad práctica. Lo primero que debemos hacer es explicar el procedimiento a realizar y preguntar a la usuaria si tiene dudas. Luego, solicitar a la usuaria colocarse en posición de cúbito dorsal con las piernas semiflexionadas, cubrir tórax y muslo con campo, siempre recordando cuidar y respetar el pudor de la mujer, dejando el abdomen descubierto. Proceder al lavado de manos, según la guía de enfermería para un correcto lavado de manos, y verificar la temperatura de las mismas. Luego de esto, y antes de proceder a la auscultación, debemos realizar un examen abdominal, que comienza con una inspección estática. Solicitar permiso antes de tocar a la usuaria, proceder a la palpación superficial y luego procedemos a la palpación profunda de abdomen mediante las maniobras de Leopold, ubicando el foco máximo de auscultación, que es el hombro anterior. Luego de identificar el foco máximo de auscultación, tomaremos el estetoscopio de Pinar por el tallo y aplicaremos la campana perpendicular sobre el foco de auscultación. Seguido de esto, colocaremos el pabellón de la oreja sobre el auricular, ejerciendo presión suave pero continua sobre el estetoscopio con la cabeza del examinador hacia los pies de la paciente. La mano que nos queda libre
corrobora el pulso materno para diferenciarlo de la frecuencia cardíaca fetal. Luego de diferenciar la frecuencia cardíaca fetal de la frecuencia cardíaca materna, retiramos la mano que corrobora el pulso materno y esa mano va a corroborar las contracciones uterinas. Contamos los latidos cardíacos fetales por minuto entre contracciones, en la contracción e inmediatamente después de esta. De contar con Doptone fetal o monitor, colocamos el transductor en lugar donde se colocó el estetoscopio de Pinar. Esto disminuye la tensión de la usuaria y su acompañante al escuchar los latidos fetales. Para terminar, explicamos a la usuaria todos los hallazgos. Hasta aquí llegó nuestro video correspondiente a la guía de práctica clínica número 14, auscultación de latidos fetales. Desde ya, muchas gracias y nos encontramos en el próximo video.